Kardom kadokave aphan tame, lapen kardom Karbi Anglong. Pini sitame reaction video si vanlo, lapen nanglitum akademand pen, mate nanglitum ning kehang ateng pensi reaction video vanverlo, guys tame. Lapen reaction video hini an selamlo, hini an, hini si selo, phli an bak neli selamlo reaction video. Lapen la phli angbong sitame nanglitum lapu-an akanghon nangpidun apot choparpik. Lasi pini sitame reaction si vanlo. Lasi pini abangke Dreamscape Studio along pensi labangso video enlo. Neli contact ji pulo, si contact athai avedetlo. Lasi Dreamscape Studio aphan neli support damde pupe, support lasi description along link dolo. Lasi nanglitum jongsi support dunji pulo tangte, description along link pen nanglitum damra subscribe dam tame. Lasi neli YouTube channel 1000 subscriber le kaikailo. Lasi labang pini labangso video pen nanglitum nang share pivek tha, lapen labangso video aphan views em ke 5000 an emlo. Lasi nanglitum nangpale pivek tha. Lasi ning theparpiklo, lasi labangso video kelang mate reaction jongsi ning samjin pulo tangte, subscribe sitame pi tame. Lapen nanglitum jongsi support dunji ning hang pulo tangte nang support dun tame. Lapen Instagram along sitame nang follow dundelang pulo tangte nang follow dun tame. Hadak neli ke ajok le message nangpi sitame neli ke reply lo. Ajok le nang DM sitame. Lalo, lamang ke, lasi pini reaction abang le pangcheng pin na. Pini reaction abangke Klarbor Apirbi Along balun. To tangte, video abang le pangcheng pin na. To tangte reaction abang le pangcheng pin nang de ha. Alun abang ke arjume o, alun ta. Langpon pin nang de. Special thanks, Mister Mahendra Teron. Utpal Music Audiograph Hojai. Ho, lun lun dai mo, Hojai along he. Hojai along dam nangpo. Anpar abang ke, ili ta singer man abang ke lun chetok pon nangpo he. Lale. Klarbor Apirbi Along. Klarbor Apirbi Along, nong nang kelong akam prai ring ring. Guys, arjume pik di. Like. Yellow ma. Okay. Yellow di. Okay, guys. Best. Actually ke, laso alun ke neli reaction pi abang ta lason puya kali dani ha. Kangnek ajat kali ne, kangnek, kang inek hing ajat kali dani. Alam abang ke seta choklo. Neli abang reaction si pidun chat mati. Oh, laso, la hospital along, hala hospital along a-scene do mati di. Hospital, hala hospital along ni lun ahut abang ke, mane hala aphrang a-scene do mati di, hala ke Klarbor Apirbi Along pu kecheng, labangso alun kecheng. Halaso a-scene do mati di, halaso a-scene abang ke la hospital along pensi kechematha pu ya do hala abang ke. Alright, guys. Lason alun jumli along thai bile je. A-music ke parjume pik an. Seta phang nulun direct TV alam abang ke, nelitum Karbi alun. Ansak tumani lason. album banai dun tap re. Ne asa kangsa asi ano lo le klang dong guys. Harus mepik mali asi ta. Juri nang kanghon lason, seng chethe kejut akrong, rana me kanghon abang, do itum along. Jong hele nang ne chinghon, non ne kai kejut along. Ne klong pen nangliphan explain ik thik tala, lasi ya tha. Alun arju tum be ong mane ne arju tum rong ya. Ya, lason headphone pen arju no, nanglitum ki feel he belek tak ko. Break tak ko ki feel he. Lasi ne isi lam nangliphan dak thanji pulo. Lam abangke lalo je isi inut monit akai along mati inut a-life along hadi lapuson akesung pho pulo tangte nangli kopisi mathaji. Labangso alam nangli comment section along pachini vek tha. Lason akesung pho pulo tangte ilitum dukpik, lake a video pen ilitum nangpaklang dak ni ai nang ne ilitum, jo. Kipu damji ta neli lama, neli lamthe avit ta tangla. Alam abangke matha non alun abang hadi ya. Kosonlo nanglitum ki feel he. Arju pame lang pame tha. Penang an atum ke labangso alun aphan aning chepaduk dun pik pik, karju atum ta he. Neli hadak comment section along langlo. Penang an do la Dreamscape Studio along labangso alun aber lang nanglitum he. La comment section along langlo. Wah. Lasi lapuson akesung pho pulo tangte ilitum ke chepajok aphan ke cheturo. Lalo alam abangke. Pu anang nephan kanghon, seng chethe dothip itum angbong, bonta ne kopai si ne kave binon. Ne jinso sema kanghon, sampung pet vo lengji ne koson, ahokpet ne te kangpo ma, ne sengve oyo. Ne mumang hok oya lo. Alam abang ne laso a video reaction pi abang hedi lalo jo. Ilitum Karbi alun pulo, ajat alun pulo, banlo pulo tangte, jo lason arju abang le ti. Lasi nanglitum aphan arju vek nangji labang alun ban sitame di itum karju nangji akenangsot. Athema arnisi vet aphan le labangso alun alam ke nangpinchong pichot kali, mate nangsemar pichot kali, alam abangke mo mo akai ta parju nangpo, aphansi Karbi alun alam sitame lapuson kabonda pon mate video hai, album hai sitame kesemar pon alam abangke. Lasi lalo arnisi vet arju chot kali, ilitum kai ta arju nangji alam abangke. Neli pini reaction kevan ke isi laso alun along alamthe aphan det le neli reaction kevan kalilo. Alam abangke mo mo ta labangso alun pachethang nang mate ansose angsong mat padam nang aphansi pini labangso reaction a video vanlo. Ne kajong sining angsong itum do-an akanghon dolo ne chethe along. Klarbor apirbi along nong nangkelong akanghon kejut padunong. Do-an itum kachinghon, eprai nang koson, ising ve oi ong ikai padusi, kejutsi akanghon. Uff, guys, alun me dai jinso me me ah. Inut amonit a-life along jongsi lapuson akesung pho pulo tangte ko-an akeduk jo. Lalo, alam abangke. Penang amonit atum ke labangso alam chinine det tahai. Keduk kesung kepho alam ke, mane plang-o atum ke lapuson alam keduk kesung ke chinine det tahai. Seta lalo jo, alam abangke, inut amonit a-life along jongsi, pen e pulo keplang keduk pu hai, seta ning ke-oi ahormu ke keplang keduk pu avelo. Alam abangke lalo. Lasi, ako pajut thu an lang nang de, non abangke last lo labangke. Nice. Lasi guys, labangso a-reaction angbong chokdamdedet do tahai. Alam abangke neli sitame labangso alun alamthe abang, ajahak abang kabuji damde ta, mane kachini damde ta dokok alam abangke than pa, la bai thekthedetlo. Lasi nanglitum abang le alun abang arjunon, anparke nanglitum le puthot la pine la hai, ya. Ke-explain abang abang emethang la, emethang karju ke arjulo pulo tangte ajat alun alam sitame chini mati di. La alam abangke lasi labangso alun kelun ke Asha Kangsa lo, ni Asha Kangsa si dunlo. Lasi pini video kecheng pen jutang lang nangpo choro parpiklo. Lasi pini neli channel along subscribe-re lang de subscribe non. Tangte pini video abang lapu-an vetlo. Bye bye.